سبن كل بلاك نمبل داري أرتجمع نمرد بي جالبو إمو سبانا ماريا فيودروفنا أمو كيرساكن ديمتر كونستانتينوفيش إمو هويا هوتلكن بيل هنادنا بي يابو إتا أبغابو ستيفانا فيودر Николаевич, но он на нап стахана объяснял, боюсь мне. У Павла Степана Мария говорим на мать героиня. Ой, это Гургер Чече. А мо дяни, а аманни Константин Петрович Ралчевна, нян у Павла Крышапкина Александра Николаевна. Тар би, а мо дяни Бакачур династия Аралчимга династиятна. Тикирап өтерлен ноган өмөттү балдаша жалны хүрүнни нөнни биямму хүрүнни ноган хүтэн хүттүкүн Бакачур Аралчимгал Аралчимгал Гургавчир. Нян тига яме ар кунгал тикарап яду анган иду. Мут кунгал бингвур я джуган иду ту каникулар акан жалчал амату стадили Гургавчинекан нюлганикан бивредит. Тарака муджалти хунтук турра нюгани кадам накат, мут джулеп джалти ябутна тункари, ябутна ичканикан, муту такка каритна. Амганта турра ми яб атуб дурриджи тогу джаба кали гарба. Хо я кунгалкан бай нугабаттакан амганта тур ихми ижукунер огженет тар тарак би бай лебде огден история гарив ташмор кунга бихни кунга куниникан эхо долчевранани тар сакан жагар батурунду арочникан ташмор куниникан кунга бихни урабитникан эбитникан гали новрив тар гали ночеле амон неделе десирив Итер хабди упат бихин тала. Талина Асвасилина бият на колосницов. Тар ния Светлана Гавриновна я энен упат не. Тар нонон бихит. Тар нонон ясирин ши хатан. Эчи юре. Тар хоя бай манду сирин. Тар би эмнека хебендук та ния эмнитна. Ифимов Захар. Нортан эмнитне тарак тар хечен окту улеле улеритне тар де хулене тар хакан де жанупа дүмби чак тар хугдет никан долбу хугдет никан ан иттуку балака долан атыкан идден ха ялдан аялкан те би бүгүнөрөм ор хабди бай Минди дайме хок яне нормал минди дияда нормат на гон гали жапан дикан хук лехед дагым ди. Тара ичи сурку гал үчүн учаддан. Тара илара кай ташым награ. Зе илис ииндун би бачакарны мялдам. Бачакарлы сурку гал үйче местеде. Зе тара илли жезе орондол харча бишет. Эмо аммо бути деби илли жатар эмне дөтнө же чайнику хуйникен эбединикен жал бенни жү мини итти жер алалдар тара гөңнерен амганта төрөмми любой төрөмми ми ии огденет кунер гөн бап тачмын мут илгеттеген неме эбгати коңолну нулга бенникен ададагыны Нюга бедника постоянно нам ганта друг, нам ганта туром нюху тарже нам нам он томат на кунгалдо ичуканикен
هكتبكر نو تيكر بريمد انغاندو انغان كونغال بريم يا نا هونتا منتاليتيت ار انترنت تلفزيون تارو بيشت نيكن уже نورتن تارا اترو طل هانا وتالي كونغا دومغا ديوشت دي كونغا وطل جيت جالتر بيكن اترامور هونتا تو كونغالر نبرمير تيك كورالا دامي تارتومي يا يابخشي يكتاك ان هونتا تورمي امي توري جابخنيكن يعني كان امي موتو هابدو بو ابغت يالدا غنيكن موتو تاكاتن هابدو بو يوبو تونك تونك تامي اوجنيك كون هابدو بو تونك كونغالد تيك تراب эми амганнада постоянно гомит надо этот намгоргоник хама кенили негеме чек бой жаргыма чек табар кенили тимур дук дубын илди талени ханара кенили бихикен элем бойлен эмне же гоник хан эниген негеметте нэни куя бут ичи бол яник өтөне бес абахал тачын бихитне голи тачымор би ор Kunga da bir gibi ne gibi sütü bu ne de yedi bu ne de okta sütü. Tek de bir boyu umutu, eğimi umutu balda şakalı ne tabar. Gel ne emni diyor umutu ne primi bitniken. Hoya balak katı bu da hemen hattın portu yed beni, fazendet beni. Talda hırcı cürük yavrırap irilde cugan yedu. Yataran nortan. Dükçen ben okta sütü sütü ne gibi etti bitni. Наворо нуутун хоя мутту тука мутту таккат. Жа аратчимгал гоми бан гоми диган як бетне келе сезон. Тугарап. Нелкарап дуган нинян балар. Туган неду аратчимга гурган хин нямусавр. Нортан бачакар неврер. Эдлен хатаралдам нижур. Мен улу гургару боловраж. Нелкан некан, нелкару буле хойл бовран. Нелкан не ягоже немешан, балдари. Яракан орал бу, тугара барал бу явраж, иккерер. Тар ин нелкарап. Чуга не ду. Хавде байынен, кунгашахадам не жур, бакачур. Оннак гурга на хойл бувра. Тарагже хонта турду хонта туру нулгапти, аман недел он така нулгапти. Кунгал аралча жир, хабды бойдугу, бойлдугу илникет. Тарит бала оракан, бала оннакар аралча мар. Аралча мар бала ябур хамовканикан, итникан, нортан. Буйсым нелхаджир. Таракам нагортан хоя мендур итникен яникен гочырап орибур яникен тарынжа бала неду ябрачал. Гоше нерсюнек чип, эр жугану дәлі бебет чип, эр жугану дәлі тада дәжіп, уже расчет оғыр. Алексей Дмитриевна, әрекі көрлен бейді көчкен бүхінгі Әвіне кенгір ба жүгілін, далдар іску, әже кенгір ба? Жә, мұт күңі бідді кәт, дейін мала жөр. Тарақ текірі бияды әвіне кір ба, бүшет, хоя бай бі үмінгерін. Ата, амарра, яра кәт, я территорият, яврачал, түрттеклі, әміне жүр, әвіне көврачал. جوجن يو بخل دبت. تار جوجن تار ابي نكتو سواتوستو. مين يور أرود. يشبر هم وفكرني خان يعني خان. مين يور بخل دم كرشة. تار يلا. توت تجلى. تار شو مروك تجلى. نبي أبوه. تار أي مو تار. يا نيا کل گروه ابی ورچل بین نن هلم کن تا
Спарна Федор Николаевич Бюлюгит, Упова Мария Григорьевна Жиганская гит, тачу мортар. Тара уга дежи шайдама, та архив чамками хоят бахам чалти. Чамками надо. Тара архив дюлле намна бие, дюлле тару бича, тара ни идне джин тиеке. Тара витче ба юбгивимче. Тиг отта нижи, я тиг беремеду, интернет беремеден чакапты да юбгивал. Дан, як бай, ярабан бутин не бен, таду интернеттен чамканикан баха як. Нян, мен гуркей жүгілінік челеді? Нанап, эбэнскай, шулотту, төзшепті нәрі ябан, аңан, аңан. Як мука, абонни, унтайлын тәтәк, нақаленник. Тарды құстада нандат. Аня шалқан бейін? Аня шалқан бейін. Тегді бейдден тарды көрі күңіл бұты түк көрір. Тарамарғы түкіндің пөстіпенді жаңан нөріп. Тегі басынамын өмірі бесір плетендеп, бесірі дәбір. Нән бі ғабын, иланаңын өтіне, нүлінді дұ, нүлінді нүлдей таттып. Мені таққаттедіна Петр Дмитриевич, нән әймі. Бі күңірапты көй әймі, әбі әді бі жоңырі бі. Бі пүрбүшке көй некен дәді. Дер бұй одың нүлдіңі нүлінді дипломнай, повтор дипломных работ. Адин анды? Рық дөр нанды. Аттан тәлігі бұйт, өмінді нанданат. Ибгад әнекен хекі екі, стилизован біт екі, чүрі түген елі тәлі әмнекен, әмнекен. Рық стилизованны бі? Рық стилизованны. Савременный. Савременный ахиян. Жилетен. Өрі күргі, ата бі одың хоя күргі. Әлі өмірів, бұстапқадың, нана бұстапқа бөте әғамар. Оның әрі бөтін әлі. Тәрі основной бұстапқалары чүрітат одыңу, абу мүнін ер. Чүкінім. Чүкінім. Чүріт оғын екенім дебгі. Жауғал екен-екен, жоңқан екен көлі. Тар көйдіне отникен елің сараңыз идея бұғыттан өмгірі. Әчім ұрғақ бі шымыры біт, әчім өрінек мүмі шымыры біт көнік. Тан, немкангу, икагу, отырап икагу, далдар іску? Хоя бұла бі, күңа бігінгіді, абуға бұ, ұстады да бітнікен хоя дәріптар бұй далда бұран, еріптар өктіндігінне. Аты икагу, Хабды дикет дебюрен, енгерин некен онго. Тара би, нелли би. Итті, дедік кол, хибе уяқка еддем дейчі. Нәті тек қазы далчымамы фольклорный бебрече бет. Хоят мұтты, аскола мұда күржер күргөтші дикет. Ни, тара, ни әненті. Бін құру Мария Николаевна әненіне үпі әтәне бі. Ние Захара апойна, ние Кирстепел, әнінті. Неннаған хойын еріп, ебік чынгарыз. Ахи балдарықын, балдарықын онны көддіммен. Ян, паследіна, үбгеді хүкін әміне, ебіне үптен өтіне. Хөлі бі, әлі студентіне әміне, өкдегмене бұлыргі катушышына бүрін деген, катушы, дорос қалқан катушка. Тарбасынды, Специально устарежі, нережі әмніп, тарабу нөу бағрежі музыка яча бейін. Докча. Ойлен докча. Ибген нәдіңгі бақайды дәкәді. Тарабу
حاسب من إلا مورج يادو كن نوف كن تم ترقم برتورة دا عدو كن قول ترقم بنيا تاتش ما تمر تدو بس أو تدو زبسيو بربوانيا استاد جوركوف تني كان تربتي نيمان تراوس هيسنا تكررت نعمان يكاب كن غرريف نعمان أكتب كن يكان تيك دل دا بيبا ميب تجن عدو كن ميب تجن هابان هابان جونم هابان أهم هو يبقى جنن نها يالكن أتكن به نن تر أبد اللي هن طبعا ني هو أمال جن أبونيا جاي أبونيا بينا خارا نوعا ما هيش نايير ترى وقتنجر هيش طبعا أرتشمغر هيش نوشن لوب بوشن جب غربني ترى وصلنا تقد نكان ترى جلب كونا بهني ون لقب التني ترى موت وتن تقد نكان وقتنجر يعني أكان نكر استبيل إنن أربشن تترى تلك بهن ترى وتن دكرن تلك نقدس تعال دعونا كان نقدس أتي تعال نبي ترى بهي أردكتن يا موت أبد طول ما نقدر يا مكني خلص تجمع نقطن تجمع دكرشان أما دكرن نبي نقد دكرنا ترى ترى دكتن يا أبد طول ما نقدر دمج خرسان تنس نناب نست برجدير أرتشم عن ملاجور نبرجدير بيشة نان كون رب تكوي تشم الغرق في تنيك تر أرتشم عن يعني دكان كومونيس مطمي كومونيس تيجس كيات بس بتاني نان دكون هوي أرات راس كعير بدو نان دكون تطيف استاذتو أمنيجي яко өкден псиес деп димдес башка карарды же долбом керер эбеттенике тарам ам ама ю ар башка карапты херленде я мо я өкчөм макрас гүнэ таргүнэ бөкөтчүр балакыны толкан бүрүшэ карды я ни төрөлү бүтүнө дөгүрө жор тетемесен текен аратар дабрыш тарадар өкжөл бүрүжөр мут نگون یه نمته پروفسوری تا بر کمسمال بال کمسمال بیه یا گوبرن نه نه لیکتوری تر باشم اما تکن تنگ دارید نه جز تیسه میشن تکن نگرت مطرح را دبر تر مودی من نم نجوان نیکن تا تی تکبد نه آن تیغیل تا هر می اما آنگاه تند تارات راسکی بره تجد نحن در نام تیک یکو مدتونو تونم ما ایلام میانیونه نانگن وقت نه ات نام پیت سکولیس پن سیم ناتستم مدگرم یه تارو ایر پریزنتاسیا زشیتان یا دیپلوم من یک بینیم دسته دو دیپلومف ой защита обороны курсовой тарыгын хи иди дири тунгом гаражи нөжен нек нел гере куңал бу таңал бу такка карам чимир говорда ичиме төрөрдө гөнө эгде доктор кам күчүмө бенди ба би школа гургучтудуңу илан мар илан анган бар ташемөр жабдын жетдем эрангынып менимиз класс Хупку шехыл, бибу пустнойыл. Мен гургаде кружок, руководите кружка гарбады. Кунал бы хупка карам. Хупка хадиша тагу. Калян тунг искаласток, джапк искаласток, бив кунал бы бек карам. Тару бы так карам, тик. Чуритат, нюлендет, ирттарит. Нортан гургатне хоя, хан кунал тик уже өгжел бұрыжыр. Мен дөрі тұрып оны қаған еген. Нен әрек жүләске нәсті қоңаш алды, нәсті бәйілді, хияп көмчіз? Тегіріп қоңалды, бі көмчі мен төріңір әжілдамыңыр,
جلب يا بطوم أبو هكت بشل ده من جابو رني كنا مغر هب كتش أشكو يا بو هب كتش أكو رني كنا مغر من عجانة كان ببشل ده غني كان كونغل ده غمتش تشمل بيت تشمل بيت Yeah.